Aswk khe bwrwi siklano lachima sincha ri rikha bwkhwnai rawi. Bini akol sitra phano omo hai khe kisa bwkhwnai rawi kisa lachima sincha rimani hinkhe kisa hamya bwrwi rokno. Hinkhe nwng jodio bini akol sitra hinkhe nwng jodio budi tokdi hinkhe omo hai khe bwrwi rokno bwkhwnai rawi rimani hinkhe kisa hamjakdi ang. Hinkhe je bwkhwnai ranai borok rok phano pap rok nangano hinwi se ma sao, pap rok nanganai se. Hinkhe bwrwi rok hinkhe soti bwrwi rokno omo hai khe khaimani kisa hamya. Hinkhe omono kisa omo hai rokno kisa mwthak khe hamo. Hinkhe lachijagwi mwkhang se kholobwi ma tong sio, aswk khe lachima sincha khaijakha. Bo jodi tongmung sitra tongkhana bo, hai phano tamla khainai ba, hai phano ma rwi ma tongnai ta. Hinkhe chwng bono omo hai khe bwkhwnai rawi sasti rikha hinkhe chwng se taibo wngo pap nangano. Je Reang bosongni Tiprasa bwrwi omo sokchwya je thangnai Saptamini horo Durga Puja naini thangwi lama kasowi rape khaijakmani o borok tini khe romjakha naidi. O borok rape khaimani, o borok romjakha, tini khe sarai sarai. Je o bwrwi je rape khaijaknai bwrwi tabuk justice sanwi tongo, hinkhe tabuk bono tamo sasti rino omo tabuk saimaya kho, hinkhe tabuk chwng omo hai borok rokno chwng tamo khaina nang? Wainsa wngthong, Tiprasa wngthong, omo hai samung sitra khainaino chwng tamo khaina nang? Chwng omono chwng justice nango. Hinkhe chwng taibo chwng omo hai wngwi tongnai. Tai kaisa phaikha, tai kaisa phaikha naidi, mwtai phung bo, mwtai nariyon phung bo, taibo raja phung bo, o hano naikolnai raja phung bo, bo phaikha naidi, tai kaisa viral phaikha bo, tabuk bo se raja hinwi tabuk sak sak raja hinwi rachagwi tongkha tabuk. Bini je o raidang twijak, bini je o raidang twijak, o raidang bai bo joto kisu khaiman phung bo, komorwi ma thangnai, komorwi ma thang phung, dongso wngnai hinkhe dongso mang phung, nwng ma thwinai hinkhe ma thwi phung, bini o raidang twijak, o raidang bai joto kisu khaiman phung bo. Bo je bono nariyon rohormani phung bo, bo tabuk raja phung bo, bo tabuk sak sak raja rachagwi tongkha, bono mwtai raja banwi rohormani phung. Sa burum burum mwtai mwtai hinwi tabuk wnglai tongo chini Tiprasa rokni sago tabuk mwtai mwtai hinmani tabuk thakya kho, tabuk hinkhe tai kaisa aswk khe mar wngwi tongkha. Mwtai se bono raja banwi rohorkha phung. Je o raja hinkhe bo raja ya phung, bo se raja phung, tabuk bo se o hano naikolnai raja phung, ai omo hinwi sai tongkha. Yo nwng nariyon, hinkhe nini raidang bai joto kisu khai mano hinkhe nwng Tiprasa rokno naidi, Tiprasa Tripura o tabuk masa ya manwng ya bisi kalai tongkha chini borok, obono nwng tabuk jotono naidi, naikoldi, hinkhe nwng omo hinkhe se nwng bisas wngnai. Tabuk nwng puro phunukdi, loge loge puro phunuk mankha, nwng omo hinkhe se bisas khaijaknai, nwng bukhuk bai simi sawi sobo bisas khainai ba. Tabuk aswk khe Tiprasa rok masa ya manwng ya kulai tongo, omo rokno nwng sosadi, tisadi, omo hinkhe se mwtai. Nwng sak sak mwtai hinwi, nwng sak sak raja hinwi gose wngya bwle, nwng jodio nwng raja, nwng mwtai hinkhe nwng je masa ya manwng ya je gorib kunal wng tongo, ha chini hano chwng maya wng tongo, chwng omorokno tisadi, omo hinkhe se nwng mwtai hinwi nono bisas khainai, hinkhe tabuk hinkhe borok bisas khaiya wng tongo ta. Hinkhe ang nono kisa ma koijago, nwng kisa je nini raidang bai joto kisu khai mano hinkhe kisa nwng kisa proof khai phunukdi, watwi rok phairok mano hinwi sao nwng, hinkhe kisa nwng kisa loge loge kisa watwi phano phairok ridi, hinkhe kisa chini masa ya manwng ya no phano kisa tisawi phunukdi, hinkhe omono ang nono ma koijao. Je bulaiwi viral wngnai rok romjakha, Astabol o bulaiwi viral wngnai rok romjakha dui jona naidi. Aswk khe borok bulaijak, bulaiwi viral wngjak, hinkhe romjakha khoroknwi.